UThixo ngakubiza, sukuma, sabela, landela uJehova, phuma ezonweni, phuma, phuma, phuma. Waphuma uAbraham litshela besithi bazamphekela ilunch, waphuma uAbraham. Bama emzini wakibo bemkhangele ehamba, bathi uyangaphi ujahalo, wathi uJehova ungibizile. Ndlela ngayibuzanga ebantwini elayinini. No, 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 no. uAbraham waphuma engazi lapha yakhona, kodwa ukukholwa kwamfikisa eKhenani. Noba wabona amazwi amahle ehamba, but his faith told him that was not the place. Abraham wenza umlimi amthalaze ngesimanga sokukholwa, wakholwa umlimi uyavakatshela okholwayo. UThixo uyavakatshela umuntu okholwayo. Lalela sihlobo sami, uma unokholo uThixo, you attract him to you. Hallelujah.